Murile bi moi para sai na muribole dibo. Moi etu bhabna kurise bhal para. Kile koile moikhan bimar time te nohoile moikhan busti te nathaka time te, moikhan station te nathaka time te murise koile toh etu bi bishi loss ekta ase tai karne. Etu khan ase, etu tai laga bhuini ase. Etu toh bimar manu toh tai ase. Mai tai na chen bu tai kong ba. Hello, family members. Aji bi Village Life Update channel para welcome kuri ase. Yate moi ekta buri tai ekla thaka widow na, tai la ghor te aina ase. Apni khan para moi la wife la channel te bi dikhi na thakibo. Tai Esan Yongdi Siu koi kena tai la channel eneka ase. To tai buri khan ke aro nohoile toh family nathaka, ekla thaka manu, single life na, ama baba tai ke bishi eneka modot kure, moi laga wife para bishi morom kura manu ekta ase. Aro moi bi, moi eman tak moi laga mon te eneka morom kura moi najani na thakishe. Hoile bi tai sati kura piche te aro tai para morom kura dikhi na moi bi eneka morom kure. Aro moi mon te jai na thaka time te ekta buri tai para hodai tai ke modot kuri thaka toh, tai toh ekdam serious te condition te eneka bimar hoi na thakishe. Toh moi toh biya line te nohoi na moi la wife ke ena koishe, bhal para sabi, aro moi koa toh tai ke bhal para sabi, aro tai nisna toh jinda hoile bi bishi dukh na, life te jinda dikhi dikhi na dukh pai biya ase, aro buri hoishe toh muribole time hoishe, murile bi eku nohoi, aro bhal para sabi, ena koishe. Tai toh nohobo, muri jaile, etu karne olop toh thakibole dibi. Aro tai dawai khan eneka photai dibi koi kena tai laga poisa he photaishe. Hoile bi moi mon te ja time te hospital pharmacy khan ke moi hudishe, dawai dibi, aro bishi old age hoi ja buri ase, aro tai serious condition te ase. Etu karne tai toh hoile chest te bishi biya para eneka saas lobo napari na bekhai, aro khasi eneka gure, ena bhat sat bi bhal para nakhai, ena bimar hoi na thakishe. Toh pharmacy khan ke hudishe, etu nisna khan ke khelabole toh bishi risk ase, nadibo eneka koi thakishe. Hoile bi ekta pharmacy ke moi dawai luishe, ena kuri na dawai toh photaishe. Etu kha piche te toh tai toh bishi bhal hoi na ase, normal puila kineka ase enekai ase. Tai toh hoile bishi sa, tai laga mota bi puila para muri jaishe, aro toh tai ke sabole karne tai laga bhuini alag bosti te sati hoi na thaka, tai nisna ase, buri ase, hoile bi tai ahi kena sai ase. Aro bishi bhag toh moi laga wife para tai sai ase, aro khuli khan dibo, pani khan dibo, kha loa chawal sawal dibo, aro ghor te para cha sa banai na lui jai na eneka khilai, eneka kuri na etia toh tai recovery hoi jai na ase. Aro etia moi la wife osor te nai, hoile bi tai ke bi thank you. Aro kiman jun para tai laga channel ke sai na prarthana de, aro ena poisa phale para hoile bi modot kuri thakile bi, bishi manu dia manu khan ke, prarthana kura manu khan ke bi thanks dia ase. Etia moikhan sob mili na tai laga life toh hoile bhal kuri dise. Etia tai yate aram para bohi na ase. Etu buri thakishe, aro etu toh hoile tai laga bhuini ase. Etu buri laga bhuini. Tai toh dusra jaga te sati hua. Hoile bi tai toh berabole pare aro kam sam kuribo pare. Hoile bi tai toh eku kuribo napare de, tai laga didi ase. Etu karne toh bishi buri hoi jai na ase. Hoile bi moikhan aji puila puila toh hoile olop solop bimar hoile bi eku kuribo napari na eneka mura laga time thakishe, din thakishe. Hoile bi etia toh social media, etia social media ola toh apni khan bi comments kuri dibi, social media ola toh bhal ase na biya ase na kobo. Mane etu social media ola piche te biya hoi jai ase na social media ola piche te bhal hoi jai ase, etu bi apni khan para tak eneka comments kuri dibi moi ke, moi bi janibole mon ase. Aro moi etia dikhi dikhi na tai muribole thaka recover hoishe. Aro kunba manu toh mura bi nadikhi kena ekla thaka toh eneka muri jai na he pai. Aro hoile bi tai ke toh bimar hua lolo te etia moi la wife para bishi sai kena tai ke ekta mehnat kuri kena tai ke nijor ama baba nisna sabo, kusu kuri dibo, aro tai ke mitha tel khan lagai di, aro prarthana kuri na chari eneka thakishe. Hoile bi moi mon te jai na dawai anishe. Etu bi, etu dawai khila piche te tai toh ekdam recover hoishe aro bhat sat bi bhal para khai ase aro ekdam khushi moi la wife bi aro bishi khushi hoi na ase tai bhal hua para toh. Etia puila puila nisna nohoi etu dunia te toh. Etia apni ekdam operation kuribole aro poisa para napungji koile bi etia toh manu dibole bishi aware ase na, apni ke modot kuribole rukhi ase manu khan para. Aro apni ke 1 toka bi nathaki kena apni para bishi dangor jokam pai kena, nohoile toh apni serious te eneka thakile bi apni chinta nokuribi. Amni ke madad kuribole bishi manu tayar ase. Amni ke madad kuribole rukhi ase. Etu dunia tu eneka hoise. Etu karne etia bi taijun ke moi, puri taijun ase, hoile bi bhal hoise na nai, dawai toh khaise na nai, aro moikhan la kotha para hudibo, apni khan ke translate kuribo, aro ki ki khai ase ajikali, eneka khan huda hudi kuribo, apni khan sai thakibi. Epi, chambra maidaya? Maina. Etia tai ke koise, bimar bhal hoise na nai koina, bimar toh bhal hoise, hoile bi chest te bikha toh etia olop olop bikhai ase, koi ase. Enyu, nang de tao ba, enya le naglam na? Naglam na nyo. Naglam. Naglam. Tai ke hudise, tai laga phuini ase na titi ase koise, phuini ase koi ase. To, nak le chi de cha a? Cha na. Cha na. Wa ne na nak. Oh. Bhat sat khai na nakhai koise, khai ase, olop olop eneka koi ase. Cha na moli, ya, moli njam tau tu la, tau ja biu na. Yeah. Moli. Ni ngo, ya jong na la jong tau tu, tau tu, biu mang be na. Da tu. Mam tau tu do ni. Oh, oh. Do ni. Tai koi ase, tai laga phuini pra. Moi tu na koise to, murile bi mon dukh nukuribi, puri hoise, aro tai kam sam kuri na nijor kuri na khabo napara hoise, etu karne mon dukh nukuribi koa, hoile bi thik ase. To bhat to khai ase na nai koise, khai ase. Moi laga wife Esan koi ase, Esan pra dawai kini na ana piche te etu khai kena bhal pra recover hua ase, puila nisna koi ase. Nang tu hata sai da ke cha? He. Ta sai dai bu. Wow. Tau kuna. Tai. Tai ki koise moi aro tui kita jabo apni la ghor te koa time te tai laga mota laga naam tu hoile Lipa koi kena ase to etu tu Yaksu te shadi kura ase koise. To tai ekla kheti kuri ase aro tai laga didi bi bhal hoa bi nohoi, mura bi nohoi, eneka bishi deri eneka bohi na 2 hapta hoise. Etia toh aji toh tai toh eneka wapas jai ase koi kena moi la wife te bi koi dibi eneka koi ase. Etu karne etia toh tai jai jaise koile toh moi khan para sabo lage. Aro moi khan la tuk tuk moi khan bhabna toh ki ase koile toh tai ke moi already koise epi ke apni by chance muri jaise koile toh ghor te ahi kena moi ke eneka ase kobi de. Etu toh sida sidi koa ase. Eku nathakile bi, eku kuru naparile moi ahi jabo. Rati hobi, din hobi, murile moi ke khobor kuribi koi kena tai ke toh information kuribole rakha ase. Mane moikhan ke kotha punchai dibole karne. Kile koile toh tai osor te toh moikhan toh ahi na toh khomabole napare. Aro tai la ghor toh hoile background yate thaka toh ase. Etu bi PMAYG under R housing na, etu rural housing tate para bona laga ghor ase. Etu bi tai la ghor ase, tai buhibole bona. Aro tai ke ani na rakha tu, tai murile by chance moi ke khobor kuribi, moi ahi jabo, eneka koi na rakhise. Hoile bi eta tu bimar bi bhal hua ase, etu dikhi na tai tu khushi para khorabole koi ase. To bishi buri ase, apni khan osor te punchai dibo, tai eneka la manu ase, ekdam bhal para buhi napara la manu ekta ase, restless ekta ase, tai bishi kapi nai thake, aro bhat sat khaile bi hat te bhat eneka loi na thalibo napare, aro mutu kha khan kina kobo attack hoi ja khan nisna na, eneka laga buri ekta ase, sob kapi jai kau, eneka la manu ase. Hoile bi tai khan nisna hi life to lamba rakhi, to moikhan ki jani, manu la toh, tai la age te moikhan muri jabo bi pare. Hoile bi, tai toh hoile dikhi dikhi na ase, etu karne moikhan para tak ena madad kuri di ase. Toh etu toh Isor la blessing hi lobo, moikhan sob pra, kiman jun pra prarthana te madad kurise, kiman jun pra, koa nisna financial te, aro etia koa nisna apni khan madad kurina, bhabna, morom kurina bhabna kurise. Etu sob ke toh Isor pra blessing pabo. Aro etia bi hospital khan ke lui jabole napare. Etu apni khan bi dikhi ase, tai nisna manu toh. Aro moikhan sai sai na mura hi rukhibole laga time eneka laga bi olai jaise. Kile koile toh chanda hoile bi tai chanda hoina aro moikhan ke tai ke ki perfect ase na, etu ekta bhabi, etu toh biya line te nohoi na. Tahan nisna toh bhal pra, moikhan puisa thaki na thaka time te, nohole moikhan khushi thaka time te muri jaise koile toh coffin bhal bonai na, aro nohole toh tai bhal mati tip khundi na eneka phelai dibole mon, aro moikhan bi mon satisfied hobole karne. Nohoile toh muri jai na paise, kunba bi nasai na, nohoile toh ena ena ase koile toh moikhan ke bi life te moikhan bhabna kuri thakibole ase, etu bia ase. Etu karne toh moi tai ke koa toh bhal para muri jabi, aro nikiribi, chokam pai na namuribi, aro jui te juli na namuribi na, bhal para aram para muribi. Moi toh etu hi koise, bia line te nohoi na. Hoile moi la wife toh bishi bia pai na etu koise koi kena, dawai sawai lobole, aro tai ke kusu khan kuri dibole, letra thaka para bi bimar hoi koi kena, aro bishi tai eneka mehenet kuri na tai ke bishi madad kuri na thakise. Etia toh already bhal hoi jai ase. Mane, jana manu khan he janibo, murile bi eku nohoi koa toh hoile bi tai aro bimar bhal hoi jai na tai aro kiba kibi kuri dibole bi nohoi. Aro even servant, government service kura manu bi nohoi na. Example, moikhan jana manu para janibo, etu toh hoile bi understanding nathaka manu toh bia pabo, moi etu koise koi na. Kile koile toh tahan nisna toh sabole manu nai, tai laga bacha nai, mota nai, aro family kun bi nai, tai laga relative nai nai. Hoile bi moi toh tai ke kun ase bi najane, hoile bi madad kuri ase. Murile bi moi para sai na muribole dibo. Moi etu bhabna kurise bhal para. Kile koile moikhan bimar time te nohoile moikhan bosti te nathaka time te, moikhan station te nathaka time te murise koile toh etu bi bishi loss ekta ase tai karne. Etu karne bhal para sai na tai laga asol bacha nisna, tai laga asol ghor manu nisna madad kuribole mon. Etu para moi koi thakise. Etu karne etu koi dise koina bi bia nabhabi. Etu toh bhal karne he koa laga ase. Etu karne thanks for watching everyone, kiman jun para saise. Aro video toh update kuri thakibo bhal bhal. Aro ajikali toh moi bi alag alag jaga te eneka berai na eneka bosti te wapas ajikali posong dine eneka ahina ase. Etu karne etu khan ase. Etu tai laga bhuini ase. Etu toh bimar manu toh tai ase. Mai tai na chen bu tai kong ba. Chen bu mai tai na tai ko.